the bass and make them all love. Assalamualaikum. Aduh. Tadi baru nyampe. Ngopi dulu, ngopi. Ngopi, wah soal burung banyak banget tuh tadi lewat. Nah, enak nih, Bang. Mantap. Kopi apa itu? Hah? Kopi apa? Ini kopi-kopi seduh, Bang, biasa. Seduh ya. Iya, kopi boleh digeprek gitu. Berarti kopi asli berarti. Iya. Asli kopi geprek. Boleh geprek. Bikinan sendiri. Iya, boleh ditonjok-tonjok pakai tangan gitu bijinya. Oh, sampai hancur. Iya, Bang. Yang penting jadi kopi ya, Bang. Iya. Pada ini muter-muter kita keliling ada maling bawa buntelan, badan muter kepala pusing. Ini cepet dong bikin kopi yang kentelan. Nah, gitu. Hebat juga nih Pak pantunnya nih. Ah, Iya. Sekarang gini aja, Bang. Kenalin, nama gue Edo, kalau dipanggil Kongdar. Dari semua jawara yang jago cuman gue paling sabar. Oh, gitu. Kesabarannya begini, Bang. Kalau namanya Betawi itu pengumuman kudu punya pentilan cepat. Cek. Cek. Gitu, Bang. Ada lagi kan dari sini tangkap buang, beri lagi, buang lagi, Bang. Yang penting satu punya mainan juga deh, Bang, bukan merawat, jaga kesehatan. Saya juga punya mainan. Iya, apa tuh, Bang? Mobil-mobilan. Oh iya, pakai remote apa yang plastik itu? Pakai remote, bisa jalan sendiri. Ini di sana, Bang. Di pasar Gembrong. Kayak mainan-mainan ya gini-gini, Bang. Set. Kalau itu mah saya kagak bisa. Gini, umur sih, Bang, ya. Es kolot. Ada kolot, ada tuh, Bang, kolot-kolot juga, tapi mainannya dari dulu sih menurutku cakep, cakep mainannya. Sebenarnya ada apa sih di bajai ini? Makanya ilmu harus kita cari, harus kita tanami dan kita pelajari. Akhirnya yang ntar metik buat anak cucu kita juga. Bener nggak? Kan gitu. Iya. Cus, kita bikin yuk si best sellernya tahu. Tulis isian adonan. Itu rencananya mau bikin apaan, Bang? Tahu apaan? Tahu gejrot. Oh, tahu gejrot. Adonan ayamnya kelihatan di atas Oh, ya. tahu Nah, gejrot. setelah itu baru digoreng. Tahu gejrot isi apa itu kira-kira? Isi bakso, Bakso. bakso. Iya. Kuenya juga udah ada nih, cuman belum dibuka nih kuenya ah. Buka. Jangan sampai lewat. Ngopi sama kue bungkusan. Nah, paten deh ajib. Cuman sayang nggak boleh ngerokok di tempat ini. Puyeng, puyeng deh. Cuma ngopi. Ngeliatin gue. Makannya kagak gue, rokok kagak. Tapi yang penting pada sehat ya, Bang. Alhamdulillah. Ada berkah deh. Cuman nih, ya rezeki dapat sedikit juga. Kalau tiap hari dapat, alhamdulillah. Iya. Nih, Bang, kenalin nih, Bang. Dari ada acara apa nih, Bang, sebenarnya? Gorengnya 25 menit aja. Isian seporsi. Ini acara makan bersama. Oh, makan bersama, berarti kita tinggal nunggu ini noh, makanan yang belum mateng begini mah. Ini lagi nunggu. Iya. Si Abah kagak ngopi, ini kita doang yang ngopi si Abah. Ah, silakan, silakan. Kita udah tadi. Aduh, Udah 2 gelas malahan. Habis itu asin. Cuci tangan udah, nasinya belum ada. Aduh. Siap-siap aja dulu. Iya. Sekarang kita bikin cirambay. Besok kita kerja bakti lagi dah. Insya Allah ada rezeki lebihan. Amin. Ini masaknya juga unik loh. Cuma dicemplungin 10 detik aja. Digoreng kukunya setengah matang, jadi teksturnya Punya kayak intinya itu. Yoi. Pohon beringin di dalam kotek itu ada merasanya. Kalau emang abang mau bercinta, kudu ngadain dulu dananya. Toh buat anak muda, kalau kita mah mending nggak bisa, nggak bagian. Ya, buat yang muda-muda, ya, istiqomah, rajin sholat, ibadah, taat, jalani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa satu, Apa itu? Patuh kepada kedua orang tua. Ah, Itu benar. yang penting tuh. Ya. Kalau yang ini sama yang ini. Cukup sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.